Beddi, aragai ro i Markona he, nauling pole di pestae di henni, aragai, samanna tambe, elo terri lo, siruntu ka di laleng ero he, ada musedding samanna tassunge-sunge dra lao, aragai he. Kecewai dikarunrung, Neneng. Kecewai Markona dikarunrung. Lihat tempat sedih atinna. Kecewai nauling. Wih, gara-gara aga na kecewa, Betty? Gara-gara aga he? Neneng, gara-gara anakna na kecewa. Mesti dikarunrung lo. Serewe lo he dita kong katau. Engka anakna reti namillau beppa sibatu, engka ke anakna i Markona millau beppa sibatu, nalai karuntu paselluri ki mata. Naiya ri i Markona naita ki dipaselluriangi mata anakna. Jadi anak musti dina kecewa lo he musedding lo. Millau kasi na beppa anakna lo na, nasiladda ro jama kasi na anak mite i Markona ke, siesu ita majjama kuro di pesta kasi na. Ya, bisa penne ni, wuh, kerre-kerre daging ni, pokokna sininna nak kega kurung jame yalena lo patuju kasina, lain nak berung api, lain pelangi uhai karunrung na, depa yi musedding lao, anakna na, dipaselluri ki mata na, nitare ki Markona, jadi anak musedding lo na masyai na sedih kecewa. Hai Betty, lihat patu karunrung di, nako dite Markona lo he batena, nasuangi lo di pestae ro, oh, naraja dipaselluriang mata anakna, lihat pa di. Lihat betul karunrung. Iyaro kasi naro ka, ada ka masuk kuliah lo ke, ya pak jana gini ka, tamatoanna ro anak ke kasi na, cak nampak kuita anak ke, pak tidak mungkin ro syapu ki depan ko ro ita kasi na pak, idite ro, makna lo kasi na anak ke sila de tas sudah jama ko mak jamakko na, na pe depa kasi na sibatu-batu ne lawa anak na terri ki musti anak ma depa lo kasi na, pak nete musti silonna ke, engka depa nanti na toni kasi na modo ro menjadi makna na maragi musti dipaselluri ki mata di karunrung, na itu netare ki anu Markona na. Kuniro. Ai, nako dite Markona lokasina, sipaturu puse ro dita jamangi, anunna nri aga-aganna, karunrung nara-nara di pakkuang ro anakna, mesti ase patui lo di. Iyaro asenna lo neneng di, nak coba na pukkumana punna pesta. Sai sagi bahan sekke dan anak-anak ke, biasanya itu tungka punna pesta, kui kongka anak-anak kalau manre koko sih nasellu matanna punna pesta. Iyaro asenna kada kake. Sedangkan lagi nak ke, nak kita matoanna kurang majjama na biasa modern beppa lah paga, apalagi kongka kutu anakna tuhe, engka kita matoanna kutu he majjama siesu bisa jamakko, aja nurung pasuluri ki mata anakna tauwe, tak beppa ini lao kasina, sedangkan lagi nanda jareng, anak lagi tauwe nak ke, nak kita matoanna majjama jareng, apalagi kongka kita matoanna tu siesu jamakko pesta, lah dejak kelarapanya le dia le, lo kada, nak rona lagi pesta ko nak kapan nasu-nasu di munri, tidak mungkin do tau macantik-cantik ke disalihan dodo, Pagar Ayu e rodo ke, elo kilo jama pakkul, tidak mungkin, Pak, beda mutu ro kelasna, beda mutu pella kelasna, paro Pagar Ayu na kelasna kasi na pannasue, jadi hargai ki ro kasi na pannasue ro, di munri ro, ono, hargai ki pannasue, kongka anakna melo beppa, reng beppa, kongka lakkainna melo daging, reng daging lakkainna, melo nande lakkainna, reng lakkainna daging, Pak, alena tosi jagako di munri, anu, anre-anreng, alena nasuakko, alena melo, pokokna, perjuanganna tu kasina, pannasu-nasue di munri tu kasina anak bangsa-bangsa lo kasina, wih, nak na pada-pada tu kasina jadi Pagar Ayu di salihe lo, Pak, jemput tama itu he, nak baju cantik-cantik, nak baju seloyo, tanya seloyo, baju bodoe, nak kena pada-pada ro, alena tu tudang dibahas sambu kita mau itu pannasue kasina di munri situ baru sipatu puse, nasu. Ko nak gaga ro pannasu di munri ro, nak gaga nanre tamunnu. Jadi aja paseluri ki mata anakna tau ko millau beppa. Wih, masih ase pati Markona di. Hai, nak itu ndek nanre Markona nappa muling. Narenji baha passolo nappa muling nak nanre kadeke. Nak tak kuanre tanta Betty, warenji baha passolo, ku massolo ka kasi napa naundang lo. Yang penting purani ro, oh, nasuang, talorenna paseluri mata anakku, yang penting purani kasi no jama ro jamaku, bantu kasi na. Kadeke wi ko pesta matu nak naro kolo cele-cele sih, nak kolo mahesi dengan anakku kasi nalo, nalo ria ro sidi tola sidi lao ko napa kuangaro kasi anakku. Jadi nak jembe nande na pammudi, nak dari jina passolo na pammudi nak nande kasi na, na hargai nami kasi naro ko nana pesta lo, diundang tosi iya. Wih, appikkiri ka tu hiya lolo di gau'na matu de Betty deko. Appigau si paimeng patanaranna ega anakku lo na, anakku kasi na komite beppa, wih, maling-maling di tarti na, wih, appikkiri ka sedding. Mau jadi ni pikkiri tau nak di gau'na ko appeste matu pangko patu anakna apa botting. Jadi ko peste pikkiri ka matu tanagana ke iya matu ko lo mala beppa na paseluri mata na pano bongkana mana ko beppa na jamurang dolona ko, ko to nak jama na paseluri mata. Nak beto, nak beto tega lama tu ko peste ko ana, tiaka.